да ми купиш. А што не на мајца? Мама пуно купила мајце, а ти не чеш. Ако купиш мајце, то значи да неко боја. Ако купиш мајце, то значи да не воли и то. А купила сам ти ту пижаму. А мајцу? Не. А авто? Авто исто. Али не... Ти не хочеш да купиш. За мене е да тоа не волиш, а мама не волиш. И тоа е ствар. Када не купиш мајцу. Ако ти купи мајцу? То значи да волиш некога. Pa dobro, kupit ću ti. Važi? Važi.